Anifeiliaid Bach y Fferm. Mae Nel ag eto wedi dod o hyd I wy. Pam fod yr wy ar y llawr ar ben ei hunan bach? Mae'n rhaid brysio mwyn ffeindio mam yr wy. Mae Nel yn gofyn I Mrs. Soch y mochyn. Dy wy di yw hwn? Nage wir, medd Mrs. Soch. Mae gan fy mabys I gynffonau sy'n cwrlio. Edrych! Mae Gito yn gofyn I Mrs. Caseg. Dy wy di yw hwn? Nage wir, medd Mrs. Caseg. Mae gan fy mabi got hyfryd fel sidan. Edrych! Mae Nel a Gito yn gofyn I Mrs. Me y ddafad. Dy wy di yw hwn? Nage wir, medd Mrs. Me. Mae gan fy mabys I wlan cyrliog. Edrychwch! Yna, mae Nel yn cofio fod Mrs. Quack yr hwyaden yn dodwy wyau. Dyma nhw'n gofyn i'r hwyaden. Dy wy di yw hwn? Nage wir, medd Mrs. Quack. Mae fy mabys I yn nofio ar wyneb y dŵr. Dyma nhw! Yna, ar glos y fferm, mae Nel a Gito yn gweld Mrs. Cluck yr iar wedi cynhyrfu'n lan. Wyt ti'n chwilio am dy wy? O, ydw wir! Rwy wedi bod yn chwilio bob man am fy wy bach gwyn. Diolch I chi, blantos! Mae Anifeiliaid Bach y Fferm yn lyfr stori a llun, lliwgar a hyfryd I fabanod. Ar werth nawr am 5.99 ar dalenllyfrau.com neu gan lyfr werthwyr eraill.